Salam أحبائي, bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va faire la tarte bourdaloue, donc c'est une recette typiquement française. On en parlera c'est-à-dire de son origine tout à l'heure. Donc نقول لكم اليوم نديروا la tarte bourdaloue, طرطة اللوز والإدجاس اللي ما يعرفوهاش. دونك فيها اون بات صابلي اللي حنخدمها معاكم. تسحقوا 125 غرام زبده و200 غرام 250 غرام فرينه، 3 ملاعق تاع سكر ناعم. تقدروا تستعملوا غير 2 ملاعق باسكو ديجا لا كريم تجي حلوه. وتسحقوا مغرفه تاع فانيلا. انا استعملت 2 مغارف كبار تاع زيت نباتيه، دوك تشوفوا تعطينا الخفه. ونسحقوا 2 ملاعق تاع مايزينا، وقلت لكم 250 غرام تاع فرينه، ورشه تاع الملح ما تنساوهاش، وحبه البيض تانيك. ونسحقوا بون زبده والبيض لازم يكونوا بدرجه حراره الغرفه. ونسحقوا نصف ملعقه تاع خميره كيميائيه. Donc on aura besoin de 125 g de beurre pour la pâte, un œuf entier, température ambiante. Le beurre doit être ramouli ou la margarine. 2 à 3 cuillères à soupe de sucre glace selon votre goût. On aura besoin d'une pincée de sel, une demi-cuillère à café de levure chimique, 250 g de farine, 2 cuillères à soupe d'huile végétale, et on aura besoin de 2 cuillères à soupe de maïzena. Vous allez voir, je vais procéder. Je vais mettre d'abord le beurre et le sucre glace. Je vais bien travailler à la main avec l'huile et la vanille. Je vais rajouter mon œuf, les 2 cuillères à soupe de maïzena, puis la farine. Entre temps, je dois éplucher 3 grosses poires, et je vais les couper en deux en longueur. Je vais les mettre à cuire dans un verre d'eau et un demi-verre de sucre dans un sirop. دونك في هذا الاثناء اللي نكون نوجد في لاباط تاعي ونحطها تريح، لازم يكونوا عندي 3 حبات اجاز كبار. واش ندير؟ نقيهم ونقطعهم بالطول، ونحطهم في كاس ماء ونصف كاس سكر يغلو. نديروهم معاهم اون ترانش تاع سيترون، دونك شريحه ليمون باش ما يكحلوناش. Bon, il faut bien mélanger l'œuf avec le beurre et le sucre glace et l'huile bien sûr, la cuillère à soupe de maïzena, jusqu'à ce que vous obteniez une crème. Vous pouvez utiliser soit votre main, soit un fouet manuel. Donc لازم تخدموا مليح الزبده مع السكر وتزيدوا البيض وتقعدوا تخدموا مليح حتى ينسجموا كاع المكونات تاعكم. كي ينسجموا مليح وتشوفوا بلي ولات لكم كريمه، تحبوا تخدموا باليد، تحبوا تخدموا بالدراب اليدوي بيان سور. ومن بعد تبداو تزيدوا فرينه بشويه بلا تغلبكم الفرينه. كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. نتوما عمرو 250 غرام، غربلوها وشوفوا. دونك vous allez peser 250 g de farine et la tamiser bien sûr, et rajouter petit à petit. N'oubliez pas d'incorporer la demi-cuillère à café de levure chimique avec la farine bien sûr. ما تنساوش تزيدوا الخميره الكيميائيه، هذيك نصف ملعقه ديروها مع الفرينه. هاي لاباط تاعنا اللي تحصلنا عليها، شوفوا تجي طريه بزاف بنينه، وجربوها ما كوش راح تندموا. وشوفوا نعطيكم بون هاد لا كونتيتي اللي درتها اليوم. دير لكم زوج. شوفوا انا عندي هاد لي دو مول، دير لكم واحد كبير وواحد صغير. دونك انا دائما كي ندير هاد لا كونتيتي تعطيني دو تارت، ولا تحبوا ديروهم صغار انديفيدوال كيما حبيتوا. دونك cette quantité de pâte va me faire deux fonds de tarte. Donc un moyen et un petit. Vous pouvez utiliser c'est-à-dire des moules individuelle, donc c'est quand vous voulez, mais il faut bien étaler la pâte. Il faut qu'elle soit vraiment fine, il faut pas la laisser, c'est-à-dire épaisse bien sûr. donc نقول لكم حلوها مليح. دوك تشوفوا وديروها في المول تاعكم. انا ما نخليهاش تريح، قلت لكم هذا هو السر تاعي. انا نحلها ونديرها في المول باش نحطها تريح 30 حتى لساعه في الثلاجه. ودوزيام تحبوا ديروها دوكا، تحبوا تغطوها ببلاستيك غذائي وتخلوها الغدوه من داك يومين 3 ايام في الثلاجه نورمال. تخلوها تعاودوا ديروا بها حاجه واحده اخرى. نديروا اون كريم باتيسيير او فروي، تحبوا ديروا اون تارتو سيترون، تحبوا ديروا مانيش عارفه اون تارتو بوم على فرونجي بان. دونك هذيك تانيك ان شاء الله باذن الله راهي قريب نديرها لكم. دونك انا نفتحها وتشوفوها. Donc هاهم بعد ما تخبطهم بالفرشيطه. donc il faut les piquer juste avec une fourchette et les mettre au frais pendant 30 à 1 heure. donc au frigo bien sûr. donc انا نحطهم دوكا في الثلاجه لمده ساعه ولا نصف ساعه ونعاود نولي لكم. دوكا السيرو واش نسحقوا الشربه تاعنا نصف كاس سكر، نديرو مع بنفس الكاس نعبروا الماء كاس ماء. donc on aura besoin d'un demi-verre de sucre, un verre d'eau, une tranche de citron pour c'est-à-dire pour
cuire les poires. Bon, باش نطيبوا دوكا النجاس تاعنا دوكا نقيه ونقطعوه قدامكم وتشوفوا نديرو. Bon, انا هنا درت هذيك الشربات ديالي تغلي شويه. Donc j'ai mis mon sirop sur le feu pour bouillir et là je vais rajouter les poires. هام لي بوار ديالي بعد ما قطعتهم على زوج ندير لهم القارص باش ما يكحالوش ودوك نرميهم في هذاك السيرو. شوفوا يا ربي 10 دقائق ما ديباسيوش 15 دقائق ما لازمش يتحرحروا غير قسمه يدخلهم طياب وتنحوهم. Donc pour les poires il faut les laisser cuire de 5 à 10 minutes pas plus. Il faut pas les laisser fondre car déjà elles sont mûres et bien cuites donc il faut vraiment que ça il faut pas que ça prenne beaucoup de temps sinon elles vont fondre. دوكا انا رايحين نوجدوا لا كريم تاعنا دونك لا كريم فرانجيبان. دونك بور لا كريم فرانجيبان نورمالمون سي لو طون بورطون نورمالمون 100 غرام 125 غرام تاع اللوز 125 غرام زبده 125 غرام سكر. انا السكر راني حندير 100 غرام هذا ما كان باش ما تجينيش حلوه بزاف. دونك بور لا كريم فرانجيبان on aura besoin de 125 grammes de beurre et de 125 grammes de sucre et de 125 grammes d'amandes donc le temps pourtant. Mais non, moi je vais pas mettre les 125 grammes de sucre, je vais mettre seulement 100 grammes de sucre pour qu'elle soit pas trop sucrée notre crème. Donc il faut bien mélanger le sucre avec c'est-à-dire la margarine et les deux œufs bien sûr. Après avoir c'est-à-dire obtenu une crème, on rajoute les deux œufs et les amandes en dernier. Donc regardez, après avoir bien battu c'est-à-dire le beurre en crème avec le sucre donc jusqu'à ce que le sucre fond complètement. Donc بعد ما تخلطوا خلط الزبده مع السكر حتى يذوب كامل السكر ويبيض لنا الخليط واللي عباره عن كريمه. نزيد البيضتين. نسيت حاجه باش نقول لكم باللي مع اللوز نزيدوا 50 غرام تاع فرينه ولا مايزينا. انا نستعمل مايزينا باش تجيني لا كريم خفيفه. دونك هذه هي. دوك نزيد البيض ولا فاني باش نحينا ريحه البيض. دونك على بالي تقولوا اللوز علاش نديروا الفانيلا على جال ريحه البيض دونك ديروا رشه تاع فانيلا وما تنساوش رشه الملح. دونك n'oubliez pas une cuillère à café de vanille liquide ou vanille en poudre et n'oubliez pas aussi de rajouter la pincette. Ça c'est important. Bon, انا زدت زوج حبات تاع البيض تاعي واني نخلط. Donc j'ai rajouté les deux œufs et je suis en train de mélanger et là à ce moment-là je peux rajouter les amandes moulues. Bon, moi je les ai torréfiées, j'ai mis des amandes non émondées. Donc la vraie recette c'est avec des amandes émondées, mais je voulais avoir plus de goût et changer un peu. Donc انا استعملت اللوز بقشورو وحمصته شويه باش يجي يطلق بنه مليحه. هو نورمالمون الوصفه الاصليه فيها اللوز مرحي ومملوط ساجر بلا قشور. انا ما ملطوش حبيته هكذايا ونزيد 50 غرام تاع المايزينا ولا الفارينه كما قلت لكم ونخلط مليح. بون دائما على بالكم بلي انا جو دوا ريفيزيتي لي روسيت. انا واش حنزيد دوكا نزيد مغرفه تاع كريمه سائله مغرفه بركه باش تعطيني واحد الخفه واحد البنه تجي من الفوق لا هذيك لا كروت. Bon moi je vais rajouter dans la vraie recette ne contient pas de crème fraîche parce que c'est une crème d'amande donc c'est une crème frangipane qui contient que du beurre. Moi je vais rajouter une cuillère à soupe de crème liquide à 35% de matière grasse. Ça va lui donner plus d'onctuosité, vous allez voir. Bon, هاد المسا ماهيش ضروريه donc c'est pas obligatoire. Si vous avez pas de crème liquide donc ne la rajoutez pas. Je vais mélanger encore un peu. Donc et je vais mettre par-dessus la pâte. Bon, donc انا هاي لا بات ديالي بعد ما بردت وشدت روحها مليح. Donc voici mon fond de tarte. Après l'avoir sorti du frigo, je vais rajouter la crème. Je vais bien lisser la surface et vous allez voir. Donc, on a نزيد لها les poires. Donc là, je vais rajouter les poires. شوفوا هكذا تقطعوها. Donc باش تعطينا شكل شباب. تقدروا تخلوهم بالقزمر ديالهم ثاني سي تري بو. بون هاي لا طاغط ديالنا. دوك انا نزيد لها لي زامون ديفيلي منا فهمتوا في هاد لي كوتي اللي ما كان والو نزيد لها لي زامون ديفيلي. دونك voici ma tarte. Je vais rajouter des amandes défilées sur la crème frangipane.
Bon, هاي la tarte bourdaloue ديالنا بعد ما طابت. Donc voici notre tarte après avoir bien cuit. Donc elle a pris 45 minutes au four à 160 degrés. Donc نقول لكم ولا حبيتوا ديروا لها لا جولي ديروا لا جولي. بون اللوز تانيك اختياري ماشي مشروط. ولا ما عندكمش لا جولي ديروا كاش ناباج ولا ديروا سيلا شويه باش تولي بريونت ولا اون جولي خدمتوها في الدار. Donc vous pouvez mettre de la gelée ou de la confiture d'abricot pour faire briller la crème frangipane. Donc de toute façon c'est facultatif. Je vous dis à très bientôt. Donc n'oubliez pas de liker, de partager. Merci. نقول لكم يعطيكم الصحة على المشاهدة وإن شاء الله نتلاقاو في الخير وشهيدكم في الجنة حبابي. إلى اللقاء. السلام عليكم.